Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in, wa ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang pertama-tama, marilah kita ucapkan rasa puja syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kita kepada baginda alam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baiklah hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki berbagai macam makhluk ciptaannya. Berbagai macam makhluk ciptaannya, cuman manusia yang disebut Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai makhluk yang paling sempurna. Oleh sebab itu hadirin, kita sebagai manusia wajib merasa senang, sepatutnya merasa bahagia atas pujian Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut. Siapa yang tidak senang dipuji oleh Allah? Siapa yang tidak senang dipuji sama Allah Zat yang Maha Pengasih? Siapa di sini yang tidak senang dipuji sama Allah Zat yang Maha Suci? Pastilah semuanya kita senang. Tapi sesenang-senangnya kita, bagaimana cara kita menyikapi? Bagaimana cara kita membalas pujian Allah tersebut kepada kita? Caranya yaitu ikuti apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang diperintahkan oleh Allah kita laksanakan, dan apa yang dilarangkan oleh Allah, apa yang diharamkan oleh Allah jangan sekali-kali kita laksanakan. Karena apa? Karena salah satu ingin mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala, kita turuti apa kata Allah. Allah memerintahkan kita salat, kita salat. Allah memerintah kita puasa, kita puasa. Allah memerintah kita haji, kita berzakat, kita lakukan. Tapi kalau Allah melarang kita yang haram, jangan sekali-kali kita lakukan. Ingat itu. Sebagaimana Allah berfirman dalam Al-Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Apa kata Allah? وما خلقت الجن, dan aku tidak akan menciptakan jin, wal insa, dan manusia, إلا ليعبدون, kecuali beribadah kepadaku, kata Allah. Ingat hadirin, ibadah itu terbagi menjadi dua. Ada ibadah mahdha' dan ada ibadah ghairu mahdha'. Apa itu ibadah mahdha'? Ibadah mahdha' ialah ibadah ketentuan waktunya telah ditetapkan secara khusus. Apa contohnya? Salat. Salat telah ditentukan oleh Allah. Kita sudah tahu kapan waktu zuhur, kapan waktu azhar, kapan waktu maghrib, kapan waktu isya, dan kapan waktu subuh. Setelah itu puasa. Kapan kita diwajibkan puasa? Ya, di bulan suci Ramadan. Setelah itu berzakat. Begitu juga dengan zakat, telah ditetapkan oleh Allah. Dan begitu pula dengan haji, telah ditetapkan oleh Allah. Terus, apa yang dimaksud dengan ibadah ghairu mahdha'? Ibadah ghairu mahdha' ialah ibadah yang sebaliknya. Kalau ibadah mahdha' adalah ibadah waktu dan ketentuannya telah ditetapkan secara khusus oleh Allah, sedangkan ibadah ghairu mahdha' belum ditetapkan secara khusus. Apa contoh ibadah ghairul maghdub? Banyak. Salah satunya yaitu sedekah, wakaf, infak, bahkan senyum juga. Senyum juga ibadah. Bahkan doa pun juga ibadah. Apa kata Rasulullah mengatakan, "Inna doa fahuwal ibadah." Sesungguhnya doa itu ialah ibadah. Bayangkan hadirin, betapa mudahnya Gusti Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan kepada kita ingin menuju surganya Allah. Sebenarnya ingin mendapat pahala itu mudah. Tapi salahnya di siapa? Salahnya di diri kita sendiri. Mau tidak melakukannya, mau tidak melaksanakannya, itu saja tanyakan kepada diri kita sendiri. Ingat hadirin, Allah itu memiliki sifat-sifat. Selain sifat wajib dan sifat mustahil yang 20 itu, Allah juga memiliki sifat jais. Sifat jais bagi Allah itu ada satu. Apa sifat jais Allah? Di dalam kitab Al-Hudhudi, di sana dalam kitab karangan Syekh Mansur bin Muhammad Al-Hudhudi, di dalam kitab itu dikatakan bahwa fi'lu mumkinin au tarku, melakukan segala sesuatu atau meninggalkannya. Maksudnya apa di sini hadirin? Boleh saja Allah memasukkan yang baik ke dalam nerakanya Allah, dan boleh saja Allah memasukkan yang jahat ke dalam surganya Allah. Kita mana tahu takdirnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada suatu kisah tentang seorang ulama alim, ulama pintar. Saking alimnya ulama ini, konon katanya santrinya semua bisa terbang. Ulama alim yang bernama ulama Barsiswa, yang kesehariannya, yang keaktivitasnya cuma diisikan oleh ibadah kepada Allah. Malam ia bangun, mendirikan sholat tahajud, berzikir kepada Allah. Subuh begitu dia rajin mengaji. Begitu juga dengan ibadah-ibadah lain, tidak pernah ditinggalkannya, apalagi dengan ibadah-ibadah sunnah. Tapi apa nyatanya hadirin? Allah masukkan dia ke dalam nerakanya Allah. Dan pernahkah kita mendengar satu kisah tentang perempuan malam, atau kalau bahasa Indonesianya lagi itu pelacur. Tahu perempuan malam perbuatannya itu na'udzubillahi min zalik. Perempuan malam yang perbuatannya tak perlulah saya sebutkan hadirin. Tapi apa nyatanya? Allah masukkan perempuan itu ke dalam surganya Allah. Cuman gara-gara apa? Cuman gara-gara ngasih seekor anjing minum yang sedang haus. Subhanallah. Itulah merupakan takdirnya Allah. Allah itu maha pelaksana, maha berkehendak, maha iradat. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Inna rabbaka, sesungguhnya Tuhanmu fa'alun lima yurid, maha pelaksana apa yang dikehendaki. Contoh kisah yang dua di atas tadi itu merupakan kehendaknya Allah, itu merupakan pelaksananya Allah. Memang kalau menurut akal tidak masuk akal, betul. Memang kalau menurut akal memang tidak masuk akal. Kenapa yang baik bisa masuk neraka, dan kenapa yang jahat bisa masuk surga? Kita tidak tahu takdirnya Allah. Siapa yang berani protes takdirnya Allah? Siapa yang berani melawan Allah? Presiden, bupati, gubernur, ataupun ketua RT, tidak ada yang bisa berani melawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat hadirin, seperti saya bilang tadi, ibadah yang sepenuhnya menjamin kita masuk surga. Terus apa yang menjamin kita masuk surga? Yaitu ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana cara kita mendapatkan ridhonya Allah? Mudah saja. Ridhonya Allah ada di dalam rumah kita. Siapa? Kedua orang itu. Bahkan surganya Allah terletak di kaki ibu kita. Dalam hadis Rasulullah mengatakan, "Ridallahu fi ridha walidain, wa sukhtullahu fi sukhtil walidain." Ridhonya Allah tergantung kepada ridho ibu, kepada kedua orang tua kita. Bahkan murkanya pun sama hadirin. Murkanya Allah juga tergantung kepada murkanya kedua orang tua. Oleh karena itu, kalau kita ingin cari ridhonya Allah, tak perlu jauh-jauh. Kita pergi ke rumah kita, di rumah kita sudah terdapat ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. ada suatu kisah tentang sahabat yang bernama Abdullah bin Auf kalau nggak salah. Ketika itu sahabat sedang berjalan dan tidak sengaja bertemu dengan Rasulullah. Dan langsung sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, amal apakah yang lebih mendekatkan kita kepada surganya Allah?" Rasul menjawab, apa kata Rasul? Salatu ala mawaqitiha. Salat tepat waktu, kata Rasulullah. Terus dia bertanya lagi, "Madza ya Nabi Allah?" Terus apa lagi ya Nabi Allah? Rasul menjawab, "Birrul walidain." Berbuat baik kepada kedua orang tua. Kemudian sahabat bertanya lagi kepada Rasulullah. Apa kata sahabat? "Madza ya Nabi Allah?" Terus apa lagi ya Nabi Allah? Rasul menjawab, "Jihadun ala fi sabilillah." Jihad di jalan Allah. Di dalam hadis di atas dikatakan bahwa tiga perkara yang lebih mendekatkan kita kepada surganya Allah, dan salah satunya yaitu berbuat baik kepada kedua orang tua. Oleh karena itu di sini saya menganjurkan kepada kita semua hadirin harus berbuat baik kepada kedua orang tua kita, harus berbuat baik kepada bapak, harus berbuat baik kepada ibu kita. Kenapa? Mereka lah orang-orang yang pertama di dunia ini yang menjaga kita, yang merawat kita hingga belasan tahun, hingga sampai puluhan tahun, dan ada juga yang sampai ratusan tahun. Seperti yang saya bilang tadi, ridhonya Allah itu tergantung kepada ridhonya kedua orang tua. Kalau kita ingin mendapatkan ridhonya Allah, kita buat kedua orang tua kita ridho dulu. Ibu kita nyuruh kita, kita ikuti. Ibu kita nyuruh kita, ya kita turuti. Apa kata mereka, kita ikuti. Ingat, kalau orang tua kita sudah senang kepada kita, maka sudah pasti orang tua kita sudah ridho kepada kita. Kalau orang tua kita sudah ridho kepada kita, Allah Azza wa Jalla juga ridho kepada kita. Tapi apa? Kalau kedua orang tua kita sudah kecewa kepada kita, maka sudah pasti orang tua kita sudah murka kepada kita. Kalau orang tua sudah murka kepada kita, demi Allah saya jamin, Allah lebih murka kepada kita. Untuk daripada itu, kita di sini mencari murkanya Allah atau ridhonya Allah. Pasti semua ingin mencarikan ridhonya Allah, betul. Kalau ingin mencari ridhonya Allah, tak perlu jauh-jauh, tak perlu keluar negeri, tak perlu sekolah berjauh-jauh, cukup di rumah saja. Kenapa? Ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu terletak di rumah kita, dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu terletak juga di rumah kita. Subhanallah, subhanallah. Ingat hadirin, seperti yang saya bilang, jangan kalian berpatokan bahwa mentang-mentang saya bilang bahwa ibadah tidak menjamin sepenuh kita masuk surga, jangan sampai kalian enggan beribadah kepada Allah. Kenapa saya bilang ibadah tidak menjamin kita masuk surga? Karena ibadah itu merupakan perintahnya Allah. Kalau diibaratkan seperti ini hadirin, kalau orang tua kita merintah kita untuk melakukan sesuatu, pasti kita turuti, betul? Betul. Kenapa? Karena kita ingin mengharapkan ridhonya kedua orang tua. Begitu juga dengan Allah, itu merupakan perintahnya Allah, salat, puasa, haji, zakat. Kalau Allah telah memerintahkan itu, berarti Allah ridho kepada kita kalau kita melakukannya dengan ikhlas. Kalau Allah sudah ridho, apapun yang kita mau pasti akan dituruti, insya Allah. Kita hidup di dunia ini tak bakal lama. Kita hidup di dunia ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu hadirin, janganlah kita merasa bangga, janganlah kita merasa sudah cukup amal ibadah kita. Kita tingkatkan terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Allah pernah mengatakan, Allah menciptakan manusia ini hanyalah untuk beribadah kepada Allah. Sebagaimana yang saya bilang tadi hadirin, di firman-Nya Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa," kata Allah. Dan aku tidak akan menciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali beribadah kepada-Ku. Kalau bukan karena ibadah, Allah tidak akan menciptakan kita. Tujuan kita hidup di dunia ini bukanlah ingin menjadi pejabat tinggi, bukanlah ingin menjadi presiden, bukanlah di dunia ini bukanlah kita ingin menjadi penguasa dunia ini. Tapi apa? Tujuan Allah menciptakan kita di muka bumi ini hanyalah satu, yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu merupakan perintahnya Allah. Kalau kita turuti perintahnya Allah, insya Allah Allah akan ridho. Kalau Allah akan ridho kepada kita, maka insya Allah apapun yang kita minta pasti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang saya bilang tadi hadirin, ajal itu tidak jauh dari kita. Ajal itu ibaratkan pohon kelapa. Coba kalau kita tengok pohon kelapa, maupun putih, maupun yang muda, yang tua, bahkan pelepahnya atau daunnya juga jatuh, betul. Bahkan kelapa kecil atau kalau bahasa kami itu tumbangnya juga jatuh. Begitu juga dengan ajal. Ajal tidak memandang umur, ajal tidak memandang materi, ajal juga tidak memandang jabatan. Siapapun dia, Allah cabut nyawa. Apa kata Allah diperintah kepada malaikat Israel, ya Israel, cabutlah nyawa dia ini. Apa kita bisa protes? Misalnya kalau presiden dicabut, apakah presiden akan mengatakan, wahai malaikat Israel, jangan cabut saya punya uang banyak di gudang, boleh saya bayar? Berapa engkau mau? Apa kata malaikat Israel? Allah SWT lebih memiliki itu semua. Tercabut oleh malaikat Israel. Orang yang dicabut oleh malaikat Israel itu bagaikan kulit kambing yang basah dibagi-bagikan, ibaratkan seperti kail pancing yang dicabutkan dari kulit kambing basah. Sudah tidak terbayangkan berapa sakitnya. Tapi kalau bagi orang yang beriman, bagi orang yang bertakwa kepada Allah, nah, malaikat Israel mencabut nyawa kita itu ibaratkan mencabut benang dari gabus. Apa? Mencabut jarum dari gabus. Tidak ada rasa sakit. Begitulah kalau malaikat Israel mencabut nyawa orang yang beriman. Tapi mencabut nyawa orang yang kafir, mencabut nyawa orang yang durhaka kepada Allah, jangan harap malaikat Israel akan berbelas kasih kepada kita. Na'udzubillahi min zalim. Mungkin penguasa-penguasa mengatakan, saya sekarang kaya, saya sudah punya semuanya, siapa yang bisa mengalahkan saya? Tapi apa kata Allah? Sesungguhnya kekayaanmu itu hanyalah di dunia. Sesungguhnya kekayaanmu itu hanyalah semata-mata saja. Sesungguhnya kekayaanmu itu adalah sementara. Sesungguhnya harta yang kamu peroleh itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, milik aku, kata Allah. Oleh karena itu kita jangan bersifat sombong. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha melihat dan Maha mendengar. Oleh karena itu hadirin, hendaknya kita tingkatkan lagi takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita mendapatkan pahalanya Allah, agar kita mendapatkan ridhonya Allah. Seperti yang saya bilang tadi hadirin, kalau Allah sudah ridho kepada kita, maka apapun yang kita mau, insya Allah Allah akan beri kepada kita. Subhanallah. Apa kata Allah berfirman dalam Al-Quran? Kullu nafsin za'ikatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Maksud dari firman Allah di atas apa? Berarti semua yang di muka bumi ini yang bernyawa pasti akan mati. Seperti yang saya bilang tadi, Allah tidak memandang jabatan, Allah tidak memandang materi, mau miskin ataupun kaya. Allah juga tidak memandang fisik, mau ganteng, mau jelek, mau apapun. Tapi yang Allah pandang apa? Yang Allah pandang qalbun, yaitu hati. Hati yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena di neraka nanti kalau kita masuk neraka, misalnya yang tidak terbakar bagian tubuh kita cuma hati. Kenapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala cuma melihat hati manusia, bukan fisik. Bukan fisik, saya sebut lagi bukan fisik, tapi apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang qalbu kita, memandang hati kita. Ingat, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak suka juga kepada orang-orang yang lalai. Apa maksudnya di sini? Orang yang lalai dalam melakukan salat. Apa kata Allah? Fawailul lil musallin. Maka celakalah bagi orang yang salat, kata Allah. Alladzina hum an salatihim sahun, yaitu orang yang lalai dalam salatnya. Kata guru saya, kalau kita membaca ayat surah Al-Maun di kalimat fawailul lil musallin alladzina an salatihim sahun, di fawailul lil musallin kita tidak boleh berhenti. Kenapa? karena takut ada orang yang salah paham. Fawailul lil musalli, maka celakalah orang yang salat. Apa maksudnya di sini celakalah orang salat? Maka dianjurkan untuk melanjutkan ayat tersebut. Fawailul lil musallin alladzi an salatihim sahun. Maka celakalah bagi orang yang salat, yaitu orang yang melalai-lalaikan waktu salatnya. Baiklah hadirin, mungkin sekian yang dapat saya sampaikan. Adapun kesimpulan dari ceramah saya di atas tadi yaitu, yang pertama, kita jangan berpatokan kepada ibadah. Jangan merasa bangga dengan ibadah kita sudah banyak. Kenapa? Karena yang menjamin, karena ibadah tidak menjamin kita sepenuhnya masuk surganya Allah. Yang menjamin masuk surganya Allah yaitu ridhonya Allah. Kalau Allah sudah ridho, apapun yang kita minta pasti Allah akan beri. Setelah itu yang kedua, jangan kita berlaku sombong. Karena apa? Kematian itu pasti akan datang. Terus yang ketiga apa? Mencari ridhonya Allah itu tidak perlu jauh-jauh. Kenapa? Ridhonya Allah sudah terdapat di dalam rumah kita. Surganya Allah sudah terdapat juga di dalam rumah kita. Subhanallah. Setelah itu apa? Kesimpulan yang terakhir yaitu orang yang sholat. Kita sholat jangan melalai-lalaikan waktu. Ketika Allah berkeman, ketika Allah memanggil umatnya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hendaklah berjalan menuju masjid. Kenapa? Karena itu panggilan Allah. Itu bukanlah lagu, itu bukanlah syair, itu bukanlah puisi, tapi itu adalah panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala, panggilan yang agung. Untuk daripada itu, ketika mendengarkan kalimat hayya 'alas salat, marilah kita sholat, kata Allah, maka kita ikuti apa kata Allah Subhanahu. Mungkin hanya inilah yang dapat saya sampaikan hadirin. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf, karena di sini juga saya merasa diri saya juga merasa kurang. Saya rasa saya tidak cocok untuk menyampaikan seperti ini. Kenapa? Saya juga belum cukup ilmu. Mungkin hanya ini dapat saya sampaikan. Ihdinas siratal mustaqim. Semoga Allah menunjukkan jalan kita kepada jalan yang lurus. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.